Hello semua. Okey, kita kembali kepada video sharing. Okey, hari ni I nak share dengan korang satu topik, iaitu apa itu support dan resistance. Okey, definisi support dan resistance adalah areas di mana harga telah capai pada level tersebut dan ada potensi untuk react lagi sekali pada masa yang akan datang. Okey, nombor 2. Kenapa kita kena kenal pasti support dan resistance? Sebab kita nak kenal pasti di mana possible area untuk kita masuk peluang trade sama ada buy atau sell. Okey, so support ni adalah areas di mana kita mencari peluang untuk buy, dan resistance ni adalah areas di mana kita mencari peluang untuk sell. Nombor 3, untuk nak validkan korang punya support dan resistance, okey, korang boleh apply 6 kriteria ni. Okey, nombor 1 adalah untuk mencari paras harga yang paling tinggi, iaitu kita punya resistance, dan paras harga yang paling rendah, iaitu kita punya support. Okey, nombor 2 adalah untuk mencari multiple rejection. Okey, rejection yang terdapat secara banyaklah di line support ataupun resistance tu. Okey, nombor 3 adalah kita punya obvious point. Okey, mencari obvious point ataupun point yang mudah perasan. Okey, nombor 4 adalah untuk mencari harga yang bergerak secara drastik. Okey, nombor 5 adalah untuk mencari support become resistant ataupun resistant become support. Okey, dalam term trading ni kita boleh panggil dia sebagai SBR ataupun RBS. Okey, 6 kriteria. Ini kriteria yang paling last adalah respected area ataupun areas yang baru terbentuk. Okey, bila korang buka chart kan, korang tengok first kali, first left, itu adalah areas yang baru terbentuk, yang boleh korang apply, yang valid untuk korang apply untuk korang punya future trades, nak tahu untuk cari peluang nak buy ataupun sell. Okey, so I akan bagi tahu korang macam mana, I akan ajar kat korang lah macam mana nak lukis support dan resistance ni, dan macam mana nak cari semua 6 kriteria ni dalam real chart. Tetapi korang kena tahu juga yang bukan setiap SNR ni perlu ada 6 kriteria. Kadang-kadang ada SNR yang cuma ada 2 kriteria ataupun ada SNR yang cuma ada 3 kriteria. So kita tengok di real chart macam mana. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, tadi Syazwin dah explain apa kriteria, apa itu support and resistance. Okay, sekarang kita pergi ke real chart untuk kita observe and kita tengoklah, kita applykan kriteria yang Syazwin dah cakap tadi. Kita check dekat chart macam mana kita nak lukis. Okay, sekarang kita dekat pair Euro USD. Okay, macam mana nak lukis SNR? Kita ambil rule dia lah. Kita ambil rule pertama, kita check. Kita tengok kita punya first left. So sekarang ni kita tengok cari paras harga yang tertinggi dan paras harga yang terendah. Okey. So first live kita ada, okey, first saya mark dulu paras harga yang tertinggi, kita nampak sini. Dan paras harga yang terendah. Okey. So kita kena ingat untuk lukis SNR ni kita perlu mencari area. Kenapa area? Sebab kita kena tahu bahawa price tak datang ke specific point. Dia akan bermain di dalam area. Okey. So, bila kita dah lukis, kita dah cari paras harga yang tertinggi, paras harga yang terendah, kita cari, kita buat area. Kita buat area. So, area ni nak kena besar ke nak kena kecil? Okey, cara nak cari area, kita kena cari significant area, which is the area yang ada banyak touch. Okey, kita pergi ke chart. Kita dah jumpa paras harga yang tertinggi. Kita tengok apa elemen ada dalam area ni. So macam tadi kita tengok macam berapa besar kita nak lukis zone ataupun area. Yang sebolehnya kita cari the most touches area lah. Kalau macam kita tengok kat sini, kita ada touch, one touch, second touch, third touch,
fourth touch, fifth touch. Okay, so this is the most significant level ataupun area pada mata saya. Okay, so kita tengok ketika apa kriteria yang ada kat sini. First, kita ada kat sini kita ada level of resistance. Kenapa saya cakap ini resistant? Kerana harga dah membuat penurunan dan dia membuat kenaikan dan dia reject this zone. So it is a resistance level. Okay, so kita tengok line balik kat sini. So kita nampak kat sini ada apa? Kat sini kita ada support. Kenapa kat sini support? Sebab price dah membuat kenaikan dan penurunan dan dia react on this level untuk membuat kenaikan. Kalau kita tengok kat sini pun on the minor level, kita nampak price dah membuat penurunan kat sini and then dia react on this level membuat kenaikan, lalu dia membuat breakout. So kalau kita tengok dekat area sini, which is saya tukar color sini, area sini adalah area di mana support become resistant. Okey, kita ada lagi satu kriteria kat situ, support become resistant. Okey, kat sini pun kita boleh nampak, kalau kita panjangkan lagi, dah ada cerita kat sini. Kita nampak kat sini, what happened here? Kita nampak kat sini, dia pernah menjadi resistant sebab harga membuat kenaikan, penurunan dan react on this level and then dia membuat penurunan. And then bila dia membuat kenaikan kat sini, dia telah break. So kat sini, which is this level is resistant become support. So kita ada elemen kat situ. So lagi satu, kita boleh identify macam mana kita nak identify support and resistance. Kita boleh tengok dekat chart, dia ada drastic movement. Kat mana kita nampak drastic movement? So kalau kita kat tengok, level ni pernah menjadi resistant. So bila langgar ke sini, dia membuat drastic movement ke atas, dan bila dia membuat movement ke bawah, bila dia touch on this level, dia terus membuat drastic movement ke atas dan ke bawah dan ke atas. So kita boleh nampak lah. So kat sini kita ada significant level untuk menjadi support dan resistance. Tapi kalau kita tengok on this level, dia menjadi significant level untuk menjadi resistant. Okay, so kita nampak, kita mark lagi satu level di bawah. Di bawah sini kita buat zone, kita buat kecil dulu. Okey, tukar color jap. Okey, kita tarik pandang, mesti ada cerita sebab significant price akan react on this level. So kita panjangkan sikit, kita panjangkan lagi. Okay, so kita nampak kat sini is a support. Apa yang membuatkan dia valid support? First, kita ada harga yang paling bawah. Kita tengok, look on the first left, kita nampak this is the lowest price point. So bila kita nampak kat sini, dia pernah juga menjadi support. Kenapa? Price daripada bawah sini dia membuat kenaikan dan penurunan. Bila dia buat penurunan, dia react on this level and then membuat kenaikan. So kalau kita tengok price in the future, sebab bila price sampai sini, kita tak tahu apa yang terjadi dekat area sini. Kita tak tahu, kita will never know what will happen. Okay, so bila price membuat kenaikan and then dia membuat penurunan yang drastik, dia react on dekat level mana? Dia akan react dekat level sini dan membuat kenaikan. So dekat level-level sinilah kita mencari peluang untuk sell dan mencari peluang untuk buy. So kalau kita dah mark this zone, kita nak buat entry, kita dah cari semualah. So macam mana kita nak buat entry? Senang saja. Cara kita nak buat entry is, first, kita execute market di dalam entry. For example, kita nampak ni resistance, kita mencari peluang sell, kita sell di sini, dan stop loss kita mestilah hanya di luar zone sikit saja. Kenapa sikit? Kenapa sikit? Sebab kita jangan risk duit kita yang banyak di dalam trading. Okay, kita kena make sure kita punya risk and reward seimbang lah, which is kita kena make sure kita punya risk sikit dan kita punya reward lebih banyak. And then peluang TP kita boleh cari dekat area sini. Kenapa area sini? Sebab dia juga adalah support. Korang kena tahu, bila kita draw support, kita ada multiple support. Kita ada major support, kita ada minor support. Sebab price ni memang ada banyak major and minor support, and then kita boleh applykan ni kepada multiple time frame. Tapi untuk episod yang kali ini, saya nak ajar korang macam mana untuk
mencari support and resistance dulu. Kita kena faham the basic first before we go to the advanced. So ini kita dah pergi ke pair Euro USD. Okay, so kita pergi ke pair lagi satu. Kita check, kita ada kat sini, kita ada GBP JPY, Great Britain Pound and Japanese Yen. Okay, kita apply rule nombor 1. Kita cari, kita look on the first left. Nombor 1, okay, look on the first left. Kita nampak apa? Kita cari the lowest level and the highest level. So pada mata kasar saya nampak sini adalah the lowest level and this is the highest level. Okay, tapi buat masa sekarang GBP berada di paras yang tertinggi membuat beberapa bulan. Jadi kita tukar paras tertinggi ini kepada sini. Sebab kalau kita nak based on this area, kita kena buka time frame weekly. Weekly baru kita nampak dia punya significant level. So kita ambil level yang rendah sikit lah. So kita back to 15 minute punya time frame. Okay, so pada mata kasar saya nampak sini this is the highest level, this is the highest level, and then this is the lowest level. So step nombor 2, kita dah cari first left, kita dah tengok first left, kita nampak the highest level and then the lowest level. So next kita grow, kita lukis zone, kita try lah tarik sikit sini. Okay, and then kita buat juga on the lowest level. So kita tengok kat sini, kita tengok cari kriteria apa yang membuatkan zone dan level ini, line ini menjadi support dan resistance. Kita tengok balik kepada price. Kita tengok kita punya highest point which is kita punya resistance. So sekarang ni saya tengok this is the highest point which is sekarang ni memang dah boleh sell. Kalau kita tengok hari ini berapa bulan? Hari ini 19 Februari 2021. Kita boleh tengok, kita boleh sell. Kita tengoklah nanti, sebab kalau korang tengok video ni in future, so kita tengok sama ada price react untuk sell ke tak. Sekarang ni saya target untuk sell GJ. Okay, okay. So kenapa price ni significant untuk menjadi resistance? First, is a highest level. Second, dia ada multiple touch. Kenapa kita boleh identify pada sini? Kita nampak ada significant react level yang price react. Kita tengok price dah membuat penurunan, dia membuat kenaikan, dan bila dia sampai ke level ni dia membuat penurunan dan kenaikan and stop at this level. Okay, lepas tu kita nampak kat sini kita ada recent support. Dia pernah menjadi support juga. Kenapa? Price dah membuat drastic uptrend movement and then price turun and then dia menjadi support di sini, menjadi support and then dia naik membuat penurunan. So kat sini kita ada apa? Kita ada RBS ataupun SBR. Okay, kat this level. Kat sini support become resistant. Nampak tak? Dia significant untuk dijadikan significant level untuk support and resistance. So kalau kita pergi belakang sikit, kita nampak apa? Kita ada cerita lagi kat sini. Price pernah membuat kenaikan dari sini dan membuat penurunan yang drastik hingga ke bawah. Kita ada drastic movement. Okay, so untuk lowest level pula, kita tengok lowest level. Okay, kenapa ini menjadi support? First, kita tengok first left. Kita nampak ini harga paling rendah. Rule nombor 2, kita cari highest and lowest. So kita jumpa lowest level. Okay, and then kita check multiple touches. Korang tengok dengan mata kasar sendiri, korang boleh nampak this area, there is a lot of touches going on this area. Okay, touch bound, consolidate sangat lama di area sini. Okay, so kalau kat sini kita nampak price break and then dia buat fake breakout. Actually dia tak buat fake breakout. Kalau kita draw SNR lagi kat sini, mana ada fake breakout? Dia datang ke tempat yang sepatutnya. Okay, ini adalah SNR juga. Okay, so dia bukan fake breakout. So kat sini kita ada drastic movement, lowest level, multiple touches. Kalau kita panjangkan sikit, dia pernah menjadi support juga. Nampak sini dia pernah menjadi support dan dia juga pernah menjadi minor resistance. Kalau precise lagi, kita nampak minor resistance. Okay, so ini untuk GBP JPY. Sekarang ni kita pergi kepada
Kita pergi kepada gold, the most favorite pair of all time. Semua orang suka trade gold, tak ada siapa tak suka trade gold kan. Easy to kaya, easy to MC lah. Sekali masuk terus kaya, sekali masuk account terus hilang jadi kosong. Okay, so untuk draw SNR dekat gold, first rule apa? First rule kita, look to the left, look to the left. And then kita cari the highest and lowest level. So pada mata kasar saya nampak this is the lowest level as for the time being, and then this is the highest level. Tapi kat sini pun highest juga. Tapi kat sini pun highest juga. Kenapa kita ambil yang sini? Jawapannya senang. First rule, kita tengok first left. Kita tengok apa yang market recently offer. Apa market offer yang baru-baru. Kita tak nak tengok yang belakang-belakang. Kita tengok the recent one, the new structure. Okay, so kita ambil yang ni. Pada masa kasar saya nampak ini adalah paling atas. Okay, ni paling atas. And then what we need to do, we need to draw a zone. Alright, we need to draw a zone. Right, and then dekat bawah ni juga kita draw a zone. Okay, so apa kita nampak lagi untuk menjadikan benda ni valid support and resistance. Kita tengok dekat the highest level lah, which is our recent resistance and then our recent support. So for the resistance, kita pernah nampak price level ni pernah menjadi support. Kalau tak percaya kita cari. Nanti awak cakap saya bohong pula. Oh, saya tak bohong. Okay, kita tengok kat sini pernah consolidate, which is harga berbincang di sini ya, untuk membuat kenaikan atau penurunan. This is the most touches area. Kita tengok kat sini, dia pernah menjadi support. Kita tengok belakang lagi, dia masih ada cerita belakang. Kita tarik. Kalau tak tahu, kalau tak rasa yakin price ni level ni boleh jadi support ke resistance, kita tarik belakang lagi. Kita nampak apa? Kita nampak resistance. Kita nampak support, sorry. This area pernah menjadi support. Okay, so kalau kita tengok price touch kat sini, dia buat drastic movement. Tak percaya, kita tengok sini. Pop, drastic movement. So price tembus kat sini. Ni kalau gold ni the sensitive news. Bila sesuatu news terjadi, dia akan spike macam ni lah. Kalau kita tengok what happened to this level pun ada support juga. Dia tak pernah fake out. Istilah fake out ni agak mengarut sebenarnya dalam trading. Dia tak ada fake out. Price mesti pergi ke sesuatu tempat yang sepatutnya. Okay, so kita tengok ke support level. What we have here, kita ada first touch, second touch. Okay, kita ada touches lagi. Lepas tu kita ada drastic movement. See, price jatuh, react to this level, dia naik. So bila kita tak pernah bila kita trade, kita tak pernah tahu apa yang jadi kat belah kanan kita. Okay, so bila kita nampak this is the lowest level, kita kalau ikut SOP saya akan draw line sini. Kita akan draw line sini. So what will happen here? Kita target untuk buy. Ini saya memang dah buy. Saya ada buy kat sini, saya ada sell kat sini. So kita buy sini, naik tak? Naik, auto kaya. Nampak tak? Senang je trade ni. Kita kena tahu SNR. SNR ni is the bapak kepada bapak punya teknik lah. So kalau orang cakap pakai indikator ni lah, pakai robot tak. Tapi kalau awak tak tahu pasal support and resistance, I will guarantee you 90% of your trade akan fail. Sebab this is the basic untuk trade. Tak kisahlah awak trade forex ke, awak trade stock ke, awak trade bitcoin ke. Ini adalah basic and master skill yang awak kena tahu untuk trade. Okay, so saya harap awak faham. And then lagi satu, saya nak buat lagi satu explanation. Support and resistance dia paling efektif bila kita pakai pada multiple time frame. Kita kena ada tahu pergerakan. Sebagai contoh, support and resistance di lower time frame, sebagai contoh time frame yang bawah daripada 1 jam, dia kurang efektif berbanding support and resistance yang berada di 4H ataupun monthly ataupun daily ataupun weekly. The bigger time frame is always the king lah. Okay, so apa yang saya ajar ni adalah basic saja, dan saya harap awak akan boleh implementkan pada chart anda. So kalau boleh lepas tengok video ni, terus buka chart, terus tarik. Apply first rule apa? Look to your left. Second rule apa? Cari pada harga tertinggi terendah.
Third rule apa? Cari area yang banyak multiple touches. Fourth rule apa? Cari yang pergerakan yang drastik. Trading is simple, don't make it so hard. So saya harap awak akan dapat digest apa yang saya ajar. So kita jumpa di next video. So sebab saya nak share banyak lagi pasal trading ni. Bye, see you guys.